nefisi akazi bahuna nefisi akazi ndabwiwe nakindi yuko mwamutumye ngo mugomba akazi akazi mfise sinzi ubuye yuko ndoca n'abaronka we nimba mwamaze kwipanga mwe nimuze hama ndabaha akazi we nyaruka igihembo naco murabizi tuvugana kwanza ndabaraba nyaruke rero nyaruka nimuze wapo wagenda bategeye nyene munsanganye na hafi okay mwe ntihagoye mudugane hajya haye mushitse mukadikora hose tayari baba mushitse Iraze naba Musa bashoboye kindi yambwiye ko bashoboye ahubwo ngoma ndabe mwumwe eba ndabe oya ndabe uzuma mwumwe era mpaka kadogo twari da ya oya twari da ko bashoboye akabirero kuvuga nakabahana Musa baragashoboye ako kazi ukuntu kameze maze mwumvira yuko byoroshe muraze nabi no gupfa murapfa bose turashoboye sawa umushahara w'iwanyu ndakubashirira ku miliyoni zibiri muri batatu bose gira zine basi kuba agenda abona yuko mushoboye sawa bose akazi tugakora neza kuri gahunda sawa mwene mubwira ubwoba ubu nyine tugomba tugende kuko umuzigo wibwe rero tugiye kumutanga sawa bose nacyumva sawa okay nimwipange tugende sawa bose twajya kwitegura rwose wakingi ntore ino koti yaje ngende kingi mu koti Nashoboye bose sawa wagiye Bonera pauta muda aliyena kuna bahu abona ngaha arabira kwisi abona kino gitara cha bose sabakagabura kugira ngo hakagira uza kuronka kumwe sawa babiri bacaha abo bose babiri bacaha abandi babiri bacaha urabona ko bose Bosi no wakonza rujanye kudukorera muna desindo kurira kijya kiranda agititi yangu ifise umubosi amemba mamiri aravye nabi na wewe urahasigaye Mutigo ndabona ngaha kwiye aha bosi arenza buri mutigo
kumbe niyo yadibise kwe cyana kya rero bose kumbe nayo yavuga ati amahera yose atoyama kumbe yabonye ko ari imari ikomeye cyane ujya mu dogo ntabwo nashobora kumuhina yadibise kuko ujya mu dogo sindamwizeye nawe nyine amwizeye kubera ikigo ndawigumanira ndashikaniya boss ntabwo nashobora kumuhina ujya mu dogo rero mugabo umuzigo ndawutware hariya abantu ni benshi uyu wa mbere ariko muwumva mu makuru aho zibaye yuzuye umuzigo w'ucikana amagenda abona ibintu bakora bayo icyo n'icyo kandi kuri mashini urumva ko babaza benshi wowe mu kantu umuzigo ngafata Nibwo wenda kwipera mugigo gusa iba kura turabe iba we nutebya kandi wamudogo muzamba inyuma wacu kandi ujya mudogo nkabibona nega ikiri kombe mugigo ntawo haragatego aba nini nyuma wera aba ntawo mugigo bakuyemo baguhaye ibegi yombi nta wundi bari kumwe n'akaya kadogo ari uwundi bose hari uwundi ubu nyine mu maguru mashya ni kumuhiga kubera ujya mu dogo ujya wundi bari kumwe nawe yasigaranye umugigo ntigikunda iki ntigikunda wora dukingi subira kumuhiga kuko bajya bahungu sindabona ibyabo we subira ku muhigo kugira ngo ujya muntu yarafite inogeye bari kumwe n'akaya gahungu bishe tumubona bose gasubire ku muhigo we ugenda ndakwizera uwo muntu aza kunyitambika mu nzira z'iwanje ivyo ntabyo mbona umuntu na nyine ashobora kuba ari umuhanga kuko nta muntu akora ikintu atakivuga mugabo ukuntu ndiyaminiye jewe ndazi ndamwereka kwihembe duhure razima ndamuhiga mpaka mwiriponi ndamuronka gende abana bose akantu sindoza kwiga inyuma ikagengende ndazi ko ntaguhura